Iyenzeka futhi leyo ndoda. Sengingangawe-ke mfana kaNsele. Akube njengamagama enkehli mfana, ngathini konje ngesitshontsha abafazi? Hawu ke ngeshwa ke mfana kaZungu, awuvele ubheda ngoba ukhuluma insambatheka insumansumane. Yonke inkulumo yakhe ifana nokuthi uyabhibhidla usuze emanzini. Awuyiphimise leyo nsambatheka ubone ukuthi angeke ngikuguqise iqanda lenjelanjelane ebukhoma. Namanje mfanyana usabhibhidla emanzini uma inhloso yakho ukusebenzisa ububhokolo bakho uzibonakalisa umkhunzi bakho lapha kimi. Kimi angeke kusebenze lokho ngoba ngikusabi. Wena uyixhaphozi mina ngifana nengwenya ngigqwambiza emanzini wemanzini ngiphume ngale ngoma ekhuleke eqeqeqe njengojeqe. Kimi wena uyinina uthambe njengezinqa. Awu bakithi babuNsele ngiyesaba. Kuyimanje ngiyaqhaqhazela ngikwazi nokukubheka emehlweni. Kulungileke insizwe enamandla ungashayi cha ungazosigulela wena asizile ngawe la. Sizothatha okungokwethu wena noma ungenzani asihlangene noma ungayiphose weni kodwa nje Hhayi ke kuyokwenzeka lokho ngifile. Wena ukuba uyasho nje uma ufuna ngikuthathe nawe uMashengeni ngigane nobabili sisomhlobo. Kanti kungamazwibela lo. Amandambi ngokhezo. Ngingakugwinya kungapheli ngisho ingwici Nsele ngamanzi amancane mina uManzini. Ngakho-ke ungazami ukuza ngamandla ngoba ngeke ungimele mangivusa ulaka. Ngeke ume nami. Ya uyaqonda wena. Usalwa namanje. Khuluma phela ngizwe. Angithi uyivuvuzela wena ukhulumela safuthi. Uyibona uyindoda manje usunamasenda alihlaza. Ungalwa nami wena. Uyini wena? Lalela-ke sithandwa sami saphakade. Ngaphambi kokuba ngikuthwale ngalezi zami. Tshela lo mkhufefe ukuthi uyamala. Awusoze mfana wami, awusoze wakubona lokho ekupheleni ungamfuseki uzongifuseki. Uyabona-ke mfo kaNsele, lesi sibhaxu bekungesona esokukulimaza. Bengikuthusa nje kancane mfana, khona uzokwazi ukuthi la kwelakithi uthanda linawo amandla okunqoba into enqobayo inkani kanye namandla. Ngebhadi nangeshwa awakhe amandla wanele ukuthi ungangephuca igugu lami lokuphila. Uyogcina kumabonakude lokho wena kukude nawe awusoze wakubona. Kufanele ungishiye ungibulele Zungu ngoba uma ungangibulalanga yoba ukuqala ukubona uthando lunqoba amandla nenkani. Uma ngifile noma ngiqala ukubona umuntu wesifazane ngithi ukuthanda ithuna kunomuntu ophilayo. Uhlale kuyiso ngeso. Bekumnandi utshakadula nesinqanda mathe sami ngikunqanda ungigabisele ngezinqindi ngikhala ubuqanduqandu ngiqaqambelwa inhliziyo wena uqambela unonhliziyo amanga ngegama lothando olubusayo. OkukaKhesari kuyohlale kubuyela kuKhesari. Ngangikona kwakho Zungu, angikona. Angisoze futhi ngabe okwakho mina. Noma ningamshaya nimbulale uNsele ngiyomzilela. Ngimzilela ukumhlonipha njengendoda yami. Emva kwezinyanga ezibili ngiyomlandela ngoba phila kwami kuyobe sekungasho lutho. Ukufa kwakhe kuyobe kusho ukufa kothando lweqiniso. Thula! Mfazi! Wena usungumfazi wami ngothando nangenkani. Uthanda.